Ndebi ngomna ngo ibereta. Akiti yango tebi. Ndebi. Tango teko sina mpesa na gakolire. Kono kwalenge agent mpesa agent. Mpesa agent bakale kuruka. Ntene no kumani mate tinso meti mono. Ende ngakora form 4. Ngakora form 4. Nimantara chakalende ngende nebana gakosi kande iga. Ya polytechnic. Wekana bana kuri kina nebesa. Yere guchukumpusi trend. Tingonya gusaba mama kirege. Tokunya kumusano naga isikikero wakati era toko batomo gorano no mugati. Nane credit kara gusaba. Bono nkaenda nkariye gasi buyankanyora mpesa. Ngasoa. Ngaralia. Guse okona muino gali. Kuchisune kokona. Sune kokona. Okay. Aribo nona akolire no metega usikarikare katika. Timanye diarode na ngo ikasunika. Ndebya wikoro. Ono gali bono nona agakolire na nkwanya guikare. Nona agakolire. Ono gaswa gokora ngoboke kimambi. Kwagenda. Agenda. No ndebwesi okwende gasi okwenda obisi. Nando kumwa kirisi minara agotenga ndiko job. I am busy. I'm busy ndiko job. Hold on. Yes. I want kwa manya. Yeye ntobune ekyo. Mtawa wake kama tekora amanyanda atende kasa. Aki unajua niko job. Ya busy. Ndio bako kora rora. Wana litukiri mo. Yes. Aba. Kindigete umetega asiri nainde. Umete nkororo umuntu keragocha nabo kumupima kurware. Nane kerati tikurusira sako sinogo deposit. Yes. Nabo kumurigere watanga. Ichike sara charu. Ndige tugete. Enda aka. Naro koli kwa na kemia. Enda kandi ko. Naro ko witidro 90. 90. Wana bako kumini kile kile kiacha wakoraga. Wana litukiri. Kinde gakinkaranste. Kuruke mambi. Biashara mbiyo yaya. Bantu mbali kurusi besa itu. Mbali kurusi na barusi. Mbali kobeka. Ono kinkaranste akimutabone biashara rere bigansambete. Bigagusambete. Jiko swesi mime. Wasabu. Ndosa nero. Orosa. Mono timbo timudipi. Kinkaranste teiga. Mutamanya gocha negali yaye. Injimu. Ukamanya. Gatebanu. Akimage kenagwera. Egali. Yani ngakira. Yani agocha machestika machestika liagotara. Ngora kachipakagari. Ante mumura. Ngora nkamute yes boss. Yes boss. Nonda. Weka chiri bwechyo. Ono ogonte tali ono gante betiga. Agacha getiga. Chibese ire ngora tware gabu esembu pese yago iga. Ero. Irenga atwari. Irenga? Nchimono na nchi nugo baba ikakuli alika kibuna this is the real show. Nkamote chiri chonse oratake. Timote bite amount. Yes. Lakini nkamote chiri chonse oratake. No chirega. No chira. No kwa chidukerie. Umefika mahali ulikuwa unatafuta. Talibo. Akante sawa uno mamura. Igonte tombekere. Chiri bwe miyayema. Ngwa bwate froti yeyi. Froti embwata biyapira gote. Bamtoko nagali bamtokene kire goko gekobora. Obwate 1100. Mbwate 1100 nande chietane chietane bako gwetani. Abantu bagotwara mpesa chifroti 1500 okwaya ne 600 okanyo bateiga akitiga ngobekera 1500 eribwo yo ire mpesa next. Nkono kubula. Kona amanyekanete. Kona chikora bachuka ngachite sune. Yes. Kona gokona. Amego uruchisiringe miyemo. Ichichoka. Chioka. Chiri bwe miyemo choka chimobo. Chioka. Na bwate motantati. Na bwate motantati ngamte ayo omugaga. Ayo mede bana bakwaringe bine bank manager. Mede bank manager ora ali ligete besa lakini etali yago. Okoberera abantebe. Naberigo. Musarere ngagwagalire. Musara. Sara ko teini ko aratiga. Ogote baadaye. Abaro kona nabakanga kanire buyaro takandire. No muyore. Umukiriro mugakomeye. Yes. Kurande bano mugano bw'omuntu kire negari Manchester kari. Bono kire negari Manchester kari. Yes. Omboli chibasere ngo bwata. Irengo bwata na moteri ya chirororo. Ichirororo mugaga. Iga mnoro cher nine yenga ine kabisa. Ante bono ngombe kirore chisiringi. Elimu ya mocha. Kama taisei nomo. Kama tai chibona chichibeso mugaga. Ichio. Ante bono chimbekere. Chinti posteri. No metenche konyana na chakiri biasara ebu baba ti komanyizi bikuru na se bigoti no kubundisuna abundisiru. Inkamoti posteri. Ngagochie senambe. Ngamutaisa yale tiriyeta getena. Ante ya kurara tika na inde. Bonna gento gokora. Kaki echindo chenchi gwisana. Na inde menta sabini igoreri busabini. Nkamote yo mugake echiro. Okatange kwa amacha ndo kabeka 70. Nkinale gokora kono chiro tikomambe biasara bisambete. Kwa ngoboiri. Biasara bisambete. Kwa ngoboiri I am paparazzi.
Ekwango boy. Kwa mesmerizeri style umugano turi kwaerabia. Kwango boy. Na atebi gwemegano gesenchake getindiyeke abalere kwango boy. Yani chega kigonge gwetendere na inyuire ntirayoka. Ntirayoka bangitana neti. Torera kene. Torera. Abo ko bantu musacha. Mosha na sabini. Tigango tebi. Kwango boy. Kwango boy. Kwango boy. Nabo chialengigo. Mubikira iri 100. Ndagante mubikira iri 70. Neno enamba tofauti bona. Nkabeka ya na ndero. Ya mpesa teri ko hold more than one. Wasa transfer to ko mshwari la. Kiti ngomanya kakini charana na narwere sukuru. Otorama yabune mpesa teri ko hold more than 100k. Kaki nendika mubikira. Kabeka. Igoro da transfer to ko mshwari nendo kabeka. Nendo kabeka 70. Tinande kabeka 70. Una nabeka igo kontenga. No hobe nende nebire. Mone namba kwara kubeka kakini ye. Mone gento kwara nende chirani. Umanye kubika goche sina namba ngo kwa. Ti tusinde kuira ni tima eti. Tine ngo chukuira ni. Akina onjukana ni gunje. Omwana yo torango ki. Tena onjukana ni. Tena iruba kechera. Tigakoseka. Tigakoseka songa mabule. Tigakoseka songa mabule. Tigakoseka. Unandike kera ngo kunyora yari ne tiri ko. Tiga ngonge jure. Tiga ngote. Okabeka nende chaga tato. Nkabeka. Chaga tato. Ya akichi arengi chaka bana bekire amanye ko ntenga bone gento gukora kakichira ni kwabe ko chese nambe nga bone gento okora bahake muhakire na ne simi yakwira ni ligocha. Njitima itinga ingu chakira nga ingu kolera kakine ane timeti sikutakora ngo so akwira ninga nko batanga nkwira ninde. Oyu ngatuma chionse. Atumire chionse. Ono chionse pukurwe mpesa chionse pi. Igobona intoto ire ngakwa mubeki. Pi. Atumire chiribu 300. Chiribu 300 chionse pi. Ngatuma chionse. Abongo rusinde ngankwira ninde ndemeto musacha boli. Okogesi okolenda ne ogwe akora ngo ometekere gento. Na akorire gase matuka mangirende. Mutaisa omugaka ubembo yo nabonguchirane. Manya gutumira gochese nambe. Onya na atumire chionse pe. Yando metoko kole mpesa goko batagose ne simi oligerereti. Njabana ndikondikireti simi yakine kumekokore gese bana. Ali nguchibonchuka guchimayaga. Mugaka tayo. Mugako kirinji mu yayo chi. Akagenda pi. Akaenda piga kikindigireti ngala maiso kikindigireti kindigireti. Tigango ndabuli. Akaenda 1300. Akaenda 300 chionse pi. Piga. Kindigireti. Ntenga ingo chakera nga ingo kolera. Ngasoka isiko ngigwete nkorusi yanga. Ntare busa sune kengi mengi ma. Ngotangasa gaki na iberu chibesa 1300 chionse pi. Mabembe bona bango ko dabere gasi. 1300 ukaiberu koroche. Muno kaki tinarengi mube kaki ogokore ya. Ukaiberu 1300 chionse pika kindigireti na mafana onse pika ntoko. Ometie bikoba igo komate bine chibese to bugate. Kabisa ngote yi chiro na ndende mete. Uko ni basi nimbanyete. None kinegas. Chikagenda piga. Akyo monyene nga ibona akuruga akiyenga yako. Akiga nsunyora. Agansunyora gaki. Tiakoseka. Tiakoseka sobore mabura agansunyora. Kando meteli nkora te fomfona ka arengi. Tindi male kona noche mnande ate timbo ati. Pindi etingo kora naende. Timbo ati nyama. Akiga nsunyora. Aki chumi to bebwa waki ko wetara ko ko nkora ngomete ebingo batene ebyo bochinga tekene ko batene. Pindi akenati. Agasunyora. Yani agasunyora kosa agasunyora. Agambo ateli choki kuruma chara ko boli ngona kiyarenge ngasinyuko kwana. Iga nyigwete mbo atete igoro gali korwe ringi gwete lichete gocha motuga mbo atete. Isi renki ngo kwana. Abona ana arure gosunyoru inyora. Akingo zakama ligoka. Aga pindi ekena atira sol. Nayo bwo mwele koletaga. Arafu mokagenda na. Tukagenda mono tutwekire polisi ngote kwa sasa mumura arome tuna basigale ba kwana. Kwa hii ndio iko kwa ekimono liba kuchiba kwana. Eti ngomanyaro na nyako iro rote ngo bweka indi. Obe.
aba konya kosekera abanyasa aba mbali kuti kwise ngencho nyendiri yesa antike totangotindika angotinjoga ikangote ibintu ebyo You are a living testimony. Yes. Tikankuwa nekerekere meana nsiboke aya makongo nete otenga kichanda kwewe ndio unaleta uchinga hapa ucha hapa umeibe 300 ndio munanda kake onkwemuki gochigorega bakarata ne bisonso boli lakini tera nani etera ngandika statement ime thinking kolika statement umete nga onchigwa oyu osongo gesonso Kore tindi ko kwana yani sinyirenga ingo chakira ingo korera iga ngibwete ngari abukorera ole ko ngibwete ko sineri uro lichire mono nakina ana malika tayo nchikorera hakuna ntema gosaka hakuna bagate bono mo ibino reri limino na yanye liso lyoke lyometepa omete konya na sunyo na reri bakambalika yali ayali de piba no bono konkirite je wachiko ngaka mbuke gosemba semba ngabere wapi bakangonche lakini umete ngamwisangi ngine atitenga kora panteti nakani chiri wetu chonse 300 1300 chonse kayoko rusimbona kwa rule school bora na rule school mama gale kone bakachianga chiayo ngakanire school mama gende kondo ule monyo aleli mocha na ile school to Ero esho yambere nkonsana nanya ko umugano mukongo muno abantu bempesa onyo muntu ochire go deposit bwatebesa koboko omako mo depositeri tobesa guchago deposit muntu atara kwerera ibesa sawa nendo nyine namba go deposit tigako nyemate ndikerense kera kulikirenso mako beka nali nako na chago goncho kana